Tangura ijambo rya mbere. Jewe Mutunzi Muvugizi Etienne, kwambitse impeta we Mariza Francine, k'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, nzagucungira umutekano ibihe byose. Amen, haleluya! Amashyi menshi ku Iteka Imana yacu. Ariko wagira ngo Mutunzi yari yabiborotse ahantu, sivyo? Uvuge. Wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya mbingu kiwanja we, wamefanya mbingu kiwanja. Tema kwa safari Maria, wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine uvamugi ai, wayemine isibalo we. Alimudanganya Naamani we, Samaria kuna muto we, alimudanganya Naamani, Samaria kuna muto we, alimudanganya Naamani we, Samaria kuna muto we. Ah! Mana y'ukuri we, olo kabari mariga brevari pasi na kosi. Wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine isibalo we. Mana we, aho namenyeye inzira nyakuri, sinasubiye kuyoba, namenye ko ari izashitsa mu ijuru we, namenye ko ari izashitsa mu ijuru we, bagendera mu ijuru, sizasoza no mu butayu we, nayishuri. Rero ngaha hari imiryango itatu: hari umuryango wa Mutunzi, hakaba n'umuryango wa Francine, hakaba n'umuryango w'ishengero. Ni ukuvuga ngo natwe turanezerewe kubona Mutunzi yubatse urwiwe. Haleluya! Bavuga ngo icyo umwana w'umwami aririye arakironka. Imana yacu ishimwe. Rero kubona Mutunzi na Francine uyu munsi bari imbere yacu, turabakeje kandi turabakiriye. Mutunzi yari umwana wacu, Francine nawe urabaye umwana wacu, turakwakiriye. Ndetse nimwaba mufise n'abandi bakobwa tuzoza kubasaba, kandi namwe nimwa mwarishimwe none nitwaza gusaba tuzozana inka, mugabo twe ntizuzana nka za zindi. Amen. Kandi natwe turazifise, ariko kandi turafise n'abakobwa. Muragaruka kandi muze mudusabe natwe, kandi tuzobaha. Kandi twe ntituzobasaba inka nyinshi, twe dusaba nkeya. Imana yacu ishimwe rwose. Hari novuga ngo imigenzo, yego, imigenzo. Hari umugenzo nabonye ejo, muze muwutwigishe. Sinzi, ngira twogerageza tukabishobora. Amen. Sindawuvuga ko rwose, ariko abawubonye barawubonye, natwe twarawubonye kandi twarawuronse ko. Nabonye benshi baza baragenda muri za Amerika n'ahandi, ariko hari icyo tuzobasigaranako. Imana ishimwe cyane. Rero hari mariage zitatu. Mariage coutumier ya mbere niyo gukwa, mariage ya kabiri mariage civile, nayo niyo muri leta, bagasinyiranirayo. Hariho mariage ya gatatu ni mariage religieux. Niyo rero uno munsi turimwo hano kuri mu ishengero. Rero abantu benshi barakunda kubivuga ngo baciye aha, baciye aha, ngo twaciye mu baserukira leta, hari ibyo bavuze, ngo kandi no mu rushengero bahaciye naho nyene, ngo abaserukira Imana hari ibyo bakoze. Oya, ntabwo je ndavyumva gutyo. Amen. Mu rushengero niho ho gushikama neza, kuko mu rushengero ntituhaca, ariko turahaguma neza, kandi amatwi yuguruye, n'amatwi y'umutima yuguruye, n'ay'impwemu yuguruye, kuko mu rushengero tuje kuhatora umugisha. Niho hari umugisha, niho hari mwene umugisha, niho hari mwene urugo, ngo kuko ngo abantu iyo bubatse nta Mana irimo baba bakoze ubusa. Rero tuba tuje gutora umugisha w'Imana. Imana ishimwe. Niho rero ho gutebera neza kandi tukavyumva neza. Haleluya. Rero Mutunzi, ingeso zawe zize zubake Francine, ingeso zawe nziza Francine zize zubake Etienne. Niko kubakana. Amen, haleluya. Kugira mwubakane si ukugenda gusa twasamye gutya, oya, ariko tugomba kuraba ingeso twamura kuri mugenzi wacu, kuko hari ingeso nziza Mutunzi afise Francine, hari ingeso nziza ababyeyi bamuhaye, hari ingeso nziza igihugu cyamuhaye, hari ingeso nziza ishengero twamuhaye. Urabizi Etienne, iya mbere ni iyihe? Niyo kuvuga amen neza. Iya kabiri urayizi Etienne, ni iyihe? Niyo gutambira Imana neza. Haleluya. N'izindi, n'izindi, n'izindi. Rero Francine, izo ngeso ndazi ko muzoza murava muhira azikwigishije. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Rero mfise byinshi novuga, ariko ntabwo ndabivuga. Reka tugeze ngaha kugira ngo twinjire mu gice cyo guhezagira. Reka dusabe abageni bacu tubakomera amashyi bahaguruka, n'abavyeyi babo babashigikiye, tubahagurutsa. Mutunzi Etienne, uzogurire ikoka abavyeyi bawe, cyangwa costume, cyangwa imvutano, kuko bakwise izina ryiza, Mutunzi. Amen. Dukomere amashyi abavyeyi babo cyane. Iri zina ni ryiza cyane, Mutunzi ni izina prophétique. Mutunzi, urumva uzoba umutunzi nyene. Vuga uti amen. Francine wagize amahirwe yo kuronka umutware w'umutunzi. Ingeso ya gatatu, hano iwacu abagabo tubita abatware. Francine, sinzi ndakumuvuze ngo umufasha, oya, sivyo, ni umwami, ni umutware, directeur général de la famille. Tumukomere amashyi Mutunzi. Murashobora gutera intambwe hano imbere gato, canke sinzi ko nabasanga ngaho. Murashobora kuguma ngaho, je ndabasange ngaho, kuko uno munsi murabubahwa, uyu munsi ni uwanyu. Murashobora guhindukira. Mutunzi, uhindukirire umudamu wawe, umudamu nawe ahindukirire gira tubasezeranye, dusezeranye Mutunzi na Francine imbere y'abavyeyi, imbere y'inshuti n'abagenzi, imiryango yose ikoranye hamwe n'Imana n'abamarayika bari hano. Mugire amasezerano noble. Amen. Amasezerano ababashisha kuja kubaka urugo rwanyu neza, amasezerano. Mutunzi, umunsi azobabara ntuze gushishitira, ntuze kumubwira uti mpore. Amen. Ntuze kumuha akabizu, ntuze kumubwira uti hora ihorere ndi hano. Hora ihorere mugeni wanje ndi hano. Amen. Ivyo uzokwama umushishitira, kuko nutamushishitira hakaza uwundi amubwira ngo iyihorerere Francine, bizaba bikugoye. Uravyumvise? Amen. Uzokwama umubungabunga cyane, uzokwame umubungabunga cyane, umufata neza, Umurinda ntibaze ntuze wumve imbwa zikuze hanze ngo: "Francine, Francine, genda urabe icyo kintu." Imana ishimwe. Aba ari wewe uzoca ugenda wiruka kugira ngo niwasanga ari intare ituma itwara wewe, ariko ntitware Francine. Imana ishimwe. Uzomubungabunga, umukunde. Mbega uzobikora akomeye gusa? Oya, nzabikora N'igihe azoba arwaye uzobikora? Cyane. N'igihe yavunitse amaguru uzomwoza? Ego. N'igihe yagwaye uzomuba hafi? Cyane. Imana ishimwe. Uzoreka abandi bakobwa bose, ubane nawe wenyine iminsi yose muzomara mukiriho mwembi? Ego, cyane. Mutunzi, ntuzoraba abandi bakobwa? Uzobaraba, uzogenda uraraba inyuma ingene bizogenda gute? Nta wundi uzoraba? Oya, ntabo. Oya, ntawe, nta wundi azoraba. Mu izina rya Yesu Kristo, ibyaha byo mu maso turabinanije. Ibyaha by'amaso, ibyaha biterwa n'amaso, tugize gute? Turabinanije mu izina rya Yesu. Kandi si byiza abapapa, abatware, abagabo bagenda barakebereza mu madirisha y'imiduga baraba bahita, ariko Mutunzi Etienne ntarimwo. Imana ishimwe cyane, tumukomere amashyi. Reka tugende kwa Francine. Haleluya, amen. Francine ni umugeni mwiza cyane. Urashobora kundaba neza, urashobora kugororoka neza. Haleluya. Wabo mumufate ifoto agororotse. Haya, yaragiye kunama. Turagiye. Umviriza Francine, ndakwibarize: uremeye Mutunzi Muvugizi Etienne kwa mugabo wawe? Ego. Uravyemeye ko mwubakana mu mubano mwiza rukristo, ukurikije icyagezwe n'Imana? Ego. Uzokwama umukunda? Cane. Niyo azoba agwaye uzobikora? Ego. Niyo atagushishita izobikora? Yes. Niyo atatanze irasi uzomukunda? Niyo atagitenge yaguze uzoguma umukunda? Uzokwama umwubaha, umugamburukira, umubungabunga, akomeye cyangwa arwaye? Ego. Neza? Cane. Niyo yakwishuye nabi uzoguma utwenga? Ego. Ako Mana yanje, je ngiye nabona abantu bemera ibintu. Tumukomere amashyi. Francine arakomeye gose, kuko hari igihe ibintu nyene vyononekara, ibintu bikaguma, ariko wewe avuze yuko imbere ya Etienne nta kizokwanka, nta kizomubabaza. Etienne, urahiriwe cyane. Uzoreka abandi bagabo bose, ubane nawe wenyene iminsi yose muzomarana mukiriho mwembi? Ego. Bivuge neza uti egome. Egome. Abavyeyi bawe ngira bavyumvise yuko ubacitse, ugiye ibihe byawe vyose gushika mutandukanijwe n'urupfu. Haleluya. Turagiye mu gice c'impeta. Murashaka kumpa impeta zanyu? Aha. Imana ishimwe. Rero bwira mugenzi wawe ngo aha rero birakomeye. Nimwe aba mwazananye umurabe uti nawe wumvireho. Haleluya. Ndakunda cyane mariage, kandi je mu misa, muri culte y'imisa, je sinkunda kuyisiba. Imana ishimwe, kuko nkunda kujayo, kuko nanje ndanaguka. Amen. Hari n'igihe umutware ndamubwira ngo tujane, twashika muhira nkamubaza niba bintu wavyumvise, binsubiriremwo, nanje mbe ndaryoherwa, Ariko uno munsi ntiyaje, ariko ndamubwira ko haciye mariage kugira yonge nawe yongere kumbwira yuko ankunda, ngwaye canke nkomeye. Navyo biraryoshe. Izi ni impeta, ni ibimenyetso. Amen. Mutu ntuzoyikure, na Francine ntuzoyikure. Imana ishimwe. Habaho abagabo bagenda bazikuye n'abagore bakazikura, ariko mwebwe ntimuzozikura. Data, mu izina rya Yesu, ndahezagiye izi mpeta, ndazihumanuye. Mwami Imana idukunda, ndazishize ko ubushobozi bwawe muri kano kanya, uko izi mpeta. Zidafise itandukaniro, niko n'urukundo rwa Mutunzi na Francine rutazokwigera rugira iherezo mu buzima bwabo igihe cyose bazoba bakiriho, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Ku mpeta rero sindabasomera. Mutunzi, nivyo, nivyo, sindamusomera. Mutunzi agira avuge ibiri bwina mu mutima. Amen. Aha rero biba bikomeye, kuko ndazi ko Mutunzi yahora arara ku telefone, ari kuri WhatsApp, amubwira amajambo. Kandi Francine nawe ndazi yuko nawe nyene yayirarako. Ndazi ko bigeze kuryama batevye, akazabona burabakereye, ko ati: "Amasaha ageze ngaha." Ubu rero ugira ubimubwire vya bindi imbere y'abavyeyi, aba oncle, aba tante, aba cousin, aba cousine, abakozi b'Imana, imbere y'Imana n'abamarayika basagaje hano. Ubu rero ugira umwambike kandi umusezeranire ya majambo meza. Ukuboko kw'ibumoso, ukuboko kw'ibumoso. Uravuga, ntushiramwe utavuze. Tangura ijambo rya mbere. Jewe Mutunzi Muvugizi Etienne, nkwambitse impeta we Mariza Francine, k'ikimenyetso c'urukundo nagukunze. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, nzagucungira umutekano ibihe byose. Amen, haleluya! Amashyi menshi ku Iteka Imana yacu. Ariko wagira ngo Mutunzi yari yabiborotse ahantu, sivyo? Uvugisha ukuri, ibi bintu wabiborotse? Mbega ibintu bikomeye kandi biryoshe! Hari icyo utashyizemo, ntibavuze ko uzomugaburira. Byose birimwo, byose birimo, byose. Uyu muntu yari yabiborotse, harimo umuntu yabimuhaye. We wandirishije, ariko nta kundi. Reka duhe Francine n'akajwi kanini, volume, ushyiremo volume kugira ngo tubyumve neza. Oya. Jewe Mariza Francine, Volume, volume, volume kandi. Kwambitse impeta wowe Mutunzi Muvugizi Etienne. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha. Ndabivuze Volume mu izina kandi. rya Data wa Hari inyuma muratwumva? twese n'iry'Umwuka Wera. Ah, Amen. akiriye basi. Wahejeje? Oya, ntitwumvise. Mwavyumvise? Mwavyumvise? Aha hari inyuma bumvise? Urakize hariya bavuze ngo bavyumvise. Imana ishimwe, haleluya! Ni ukuvuga ngo Mutunzi Etienne hamwe na Francine barahejeje kubaka urwabo. Aha ruraramye. Etienne umutware wa Francine, Francine umutambukanyi wa Etienne. Imana ishimwe. Urashaka kumukora kwa agatambaro rero tukamubona neza, abatari bamuzi bamurabe, bamumenye, bashima Imana, bamwe ko baronse umukazana, abandi ko baronse umukwe. Ibintu bihagaze neza. Iminsi yose kugira ngo itamo ibe iragabanutse. Aya majambo muvuze, igihe mwagize ico mupfa, umwe wese azoyibutse mugenzi we. Uti: "Uribuka ca gihe imbere y'abantu unsezeranira ibi?" Umwe wese muri mwebwe, Francine kuri Etienne, Etienne kuri Francine, igihe hagize agacamwo. Imana ishimwe. Ku bantu batunze inka bavuga ngo ntazibana, ku bantu batunze inka bavuga ngo ntazibana zidakubitana amahembe. Etienne, nakumenyesheje ko utarongoye umumarayika kazi. Kandi Francine, ntabwo uronse umumarayika. Abamarayika ntibarongora kandi ntibarongorwa. Rero ugize mariage n'umuntu, bizoshika umunsi vyashitse uribuka cagihe. Kandi hariho n'umugore w'amakuru menshi, niwe yariko arabivuga. Amen. Uzoce ubimwibutsa. Etienne na Francine, murashobora ikimenyetso cyo kuramukanya, c'ubugumbirana, intango nshasha y'ubuzima. Haleluya! Intango nshasha y'urundi rugendo. Oya, oya, mureke kudusondi. Aba bantu bose mubona ngaha, twese twasinziriye, nta muntu n'umwe ariko arabaraba. Ubu rero mugiye kuyambirana neza, kuko ni intanguro nshasha y'ubuzima, ni intanguro nshasha y'urugendo, ni CD nshasha. Haleluya! Ni CD nshasha y'ubuzima, ni CD nshasha y'ubuzima. Etienne, uzoza usanga igitanda bahejeje kugisasa. Ibyo bintu ntiwahora ubifise, wavyuka akaba ari ubikora. Imana ishimwe. Ubu mbese uno munsi nyene baraza kugutamika. Uwo baza mama wawe aheruka kugutamika ni ryari? Bivuga ngo ni CD nshasha y'iki? Y'ubuzima. Banga uno munsi hari ibintu bishasha kwa Etienne, ibintu bishasha kwa Francine. Muyambirane rero gushasha. Tubakomera amashi, tubakomera amashi rwose. Oya Francine, bikore neza. Bikore neza, kuko ni gwawe uno munsi. Uno munsi nta busuma burimwo. Bikore neza rero, umuyambire neza. Haleluya! Gushikaho natwe tubona ko turonse umukazana. Repêchage rero twagiye. Aha, tuyambirane, tubakomera amashi kandi. Imana yacu ishimwe. Rero turabakeje ubugira kandi murashobora gufukama tukabasengera. Abakozi b'Imana bashobora kuba bari hano muri twebwe nabo ngaha, Pasteur Etienne, Pasteur Liane, Pasteur Nadine, abakozi b'Imana bandi mwaduteye iteka ryo kuba hano, mbese kandi tubakira. Hashobora kuba harimo abapasiteri hano, twongera tubakira kandi turabakiriye kandi hano mu rushengero. Turabakiriye, turashobora gutonda hano kugira ngo tubasengere. Haleluya! Turagiye. Mwami Imana Data wa twese uri mu ijuru, Mwami Imana ugendana natwe, wirigwanye natwe, wabanye natwe, wabanye n'umuryango wa Etienne, wabanye n'umuryango wa Francine kuva bakibibaruka, bakabarera, bagakuza, uno munsi bakaba babonye ibirori nk'ibi by'abana babo byo kubasohora aho abana babo bubatse ugwabo. Ni umunezero ku muryango, ni umunezero ku gihugu, ni umunezero ku ishengero, ndetse n'umunezero no kuri aba bana bacu, aho Mwami Imana bahuye bakagira umugambi, bakakora igikorwa cy'Imana, bagahamagagwa n'Imana muri uru rugendo rwo kubaka ugwabo. Data wera, tugushimiye kuri ibyo vyose. Nyakubahwa, nzi neza ko kuri uyu munsi ubahaye iyindi ntangoro nshasha y'ubuzima. Mwami Imana, bagiye gufata urundi rugendo ari babiri, ari umugore n'umugabo, bavuye mu miryango yabo bagafatana karamata, bakabana karamata. Mwami Imana dukunda, tuvuze ngo kuva uno munsi, kuri iyi ntango y'urugendo, niwo munsi batanguranye nawe muri rugendo rwo kubaka uru rugo, ndetse igikorwa gihezagiye, igikorwa kirimo umugisha mwinshi. Data wera, turasenze rero ngo kuva uno munsi barahezagiwe, barahezagiwe. Ni ngo bazorondoka, bazovyara ibibondo benshi, abahungu n'abakobwa, abo bazoba babasha kurera. Data wera, bazobarera nk'uko abavyeyi babareze, bazobigisha, bazobaha indero, bazobashira ku murongo, bazobigisha gusenga, bazobigisha gusoma ijambo ry'Imana, bazobashira mu mashuri meza. Bagiye gukora, bagiye guhaguruka, Mwami, baje gukora ibikorwa vyabo biteza imbere. imbere urugo rwabo, ruteze imbere umuryango, ibikorwa biteze imbere ishengero, ibikorwa biteze imbere igihugu. Mwami Imana, duhezagiye ibikorwa by'intoke zabo. Uko umutware yitwa Mutunzi, bagiye gutunga kandi bazotunganirwa, bazogira inka n'ibibondo, bazogira ivyona n'ivyonona, bazogira urugo rw'ingata, bazogira abagenzi, ndetse imiryango yabo yose bazogira igikundiro, bazobakunda, bazobasindagiza. Mwami Imana dukunda, bazogira abagenzi beza bahereye ku bavyeyi babo, uko ari imiryango yabo uko ari ibiri. Mwami Imana dukunda, bazotera baja imbere mu byo bakora. Wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya mbingu kiwanja we, wamefanya mbingu kiwanja. Tema kwa safari Maria, wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine uvamugi ai, wayemine isibalo we. Alimudanganya Naamani we, Samaria kuna muto we, alimudanganya Naamani, Samaria kuna muto we, alimudanganya Naamani we, Samaria kuna muto we. Ah! Mana y'ukuri we, oro kabari mariga brevari pasi na kosi. Wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine isibalo we. Mana we, aho namenyeye inzira nyakuri, sinasubiye kuyoba, namenye ko ari izashitsa mu ijuru we, namenye ko ari izashitsa mu ijuru we, bagendera mu ijuru, sizasoza no mu butayu we. Na ishuri wamefanya mbingu kiwanja, wamefanya mbingu kiwanja we, wamefanya mbingu kiwanja. Tema kwa safari Maria, wayemine isibalo, wayemine isibalo, wayemine uvamugi ai, wayemine isibalo we. Alimudanganya Naamani we, Samaria kuna muto.